chwng andolon khainai, borok bai chwng khainai. Chwng andolon. Sorkari chawi de norok petla petla. Bwsa bwtwi sok thai pora rachi pori thangmani bai. Roman script chini nango, subida chini bagwi. Boni bagwi se chwng san belai sorkarno sano. Chwngno rwnani tamoni borok khaklamni thwi wng da. Tamoni khaklamni thwi wng da borok. Oi sara duniani borok pori tongo, rwgwi tongo. Chwngno tamoni chwngno Roman script rwnani kosto nang da. Sare chwngno jawab rwdi. Jawab ma rwnai chwng tini oroni kusu kutu ya nakhai. Jan rwkhai jan rwi thangmanai. Obo hai khe chwng tini sara Tripura ni TSF wngwi nai oro rwng lama kaso-o chini Kokborok Roman horop bai rwdi hinwi chwng kaso-o. Chini kono onai da tong, chini kono onai da tong oro chwng lama kaso mani. Chini sara Tripura borokni bagwi chwng samani chini onai da tong oro. Chwngno tamo rwya, chwngno tamo rwya. Ha, chwngno borok muni soble achai khe sikha dikha nango. Chini kono horop kwrwi hinwi chwng Roman script sano. Chwng Bangla bai swi maya chini Kokborokno. Boni bagwi chwng bajeta bauna tippano ta nangkani chwng 22ta okhor bai khe chini Tiprasa swi mano hinwi se chwng Roman script. Chini kono onai da, onai hingka hingka tabukno sab joto guli ri buthar khibai di chini sara Tiprasano. Ekdino sara Tiprasa borokno jotono guli ri buthar khibai di chwng tongya ha tho. Chini jodi no manthai tongya riya hangka kai chwng no guli ri buthar khibai.